Pidan sing ada kerauhan. Setelah kerauhan masuk YouTube, inilah kena pengaruh. Akhirnya ada berbagai macam kerauhan. Ada kerauhan polos, cek igel. Kerauhan polos tuh, terang bulan metu. Ada masih kerauhan matetangisan. Ibu, ibu, kéngkén, kéngkén, sandal ilang. Tuh jelema sing ikhlas. Wih, sekondén pemilihan, Bu, sekondén pemilihan, telepon sing angkat-angkat, telepon, héh. Kalih masih ketapan tepuk fotoné di perempat Kediri kéné. Nanging matan. Apa nyak nyelak nih? Legit, no. Ajan awak nak ngajak nak tua dah gitu beno memunyi naik. Bank apa, bank BPBD? Ah, sing, sing. BRI, sing. BNI, ah, sing. Pasti BPR. Sing. BCA. Sing. Bank apa? Bangunan. Men ngorang koné akunting tuh, tuh, Bang. Apa? Angkutan dan tinting-tinting. Dadi ramé saja. Itu suung. Tumbén ada bulan. Biasanya yén sing linuh, ya ujan. Tapi bulannya berdahulu dengan banjir. Nyambung Calonarang. Sanja padang sambian. Dini siada séda seken béda. Ngiring jaga kesehatan. Mangkin nak sing kena ban penyakité. Sing amah liak, gula amah. Nah, sing kena ban. Orin tiang gula sing, liak sing, kalah amah gitu. Kemudian kali ini hidup adané. Tapi astungkara, titiang polih ngaturang ayah ring ajeng Ida Betara, ring ajeng semeton sareng sami, wénten ring kedaton, dumadak dumadik sami slamet rahajeng rahayu, pakedék pakenyum, paras paros, seguluk seguluk, seguluk seguluk. Ngalih ané kéné kéweh. Kéweh. Jumah jani yang ngaé Calonarang, kondén tedun Betara, aku bang kerauhan. Mara-mara nih. Pidan sing ada kerauhan. Setelah kerauhan masuk YouTube, inilah kena pengaruh. Akhirnya ada berbagai macam kerauhan. Ada kerauhan polos, cek igel. Kerauhan polos tuh. Terang bulan inget. Ada masih kerauhan matetangisan. Ibu, ibu, kéngkén, kéngkén, sandalila. Aduh, taurin puniki tiang nudunang Betara cuma jak setang luwung ke Betara coba, ibu, kata jebeng girikan nyekeleh sandal. Sandal Covid tuh. Nah, lebih mahal harga sandal Covid daripada harga diri hanya untuk sebuah agama. Mari kita pertebal srada dan bakti, jangan sampai fashion mengalahkan segala sesuatu. Niki anggén contoh kan niki. Boleh deh pidan ujan tuh bisa seminggu ujan. Sing taén di Pasar Badung kan di Monto belaban. Rumah dia di Kesiman, bukan nemu kelem dia. Njuk nu nah, di Pekan Badung, los. Ada apa ini? Lalu harus memelihara alam jadi. Makanya napi syarat raga memelihara alam, nak luh rawat. Kenapa? Seorang wanita adalah seorang ibu, seorang wanita adalah seorang pertiwi, seorang wanita adalah tanah yang harus kita jaga sampai kapanpun. Anjir. Zaman jani, koin asal ku ABG ABG kita ajak ngontep. Kayak di mana ke sekolah? Aku sekolah di Smansa. Iya, aku di SMA 7 no. Aku nggak dapat di Smansa. Kita nggak dapat, anjir. Bukan ini anjir bandang, lantas 16 mati lo. Iya, anak di nak bajang-bajang itu yang ngoto, yang jenik-jenik yang ngoto leng. Paling ngono nih, suara anomali-anomali itu. Sahur. Krokodil. Agar nak kewa pin jangan jadi leng. Oktober O-nya apa? Oyong ibu. Kenapa harus nih? Karena linuh jadi subuh. Nampih sasih kapat ada linuh bukan iki pas ketemu Kajeng Kliwon. Kalau manut kadi wacakan sastra yang ada linuh pas nemu Kajeng Kliwon, artinya bumi mengalami kepanasan yang maha dahsyat. Ulem ya tapi sing nekang ujan, ujan ya tapi sing ranang makmur. Pemimpin mesoksat, pemimpin rakyat kelaparan sesama rakyat. Hanya satu jalan kita untuk bisa hidup sejahtera, eling ingat kepada Ida Betara Sesuunan Iraga Saraswati. Makanya ilmu ini, bumi ini tidak perlu tiap bulan ada undang Ida. Yang lain yang lain tuh. Maju ngap, yang utama mundur. Di sana ke ngoyong aja. Sini aja ya, nabe tadi cie. Kaya kali keno. Oke, oke. Ngoyong, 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 gede tuh penyajian gitu loh. Angkat jaket dulu. Tuh, alit-alit hebat. Makanya ya coba nih jenik-jenik gitu, orang. Yén gua ABG anjir, yén gua nak tua-tua mara umur 40, umur 50, lén satuané. Kuda begula. Bemancek kolesterol. Yén gua umur 60, 70 kanti 80, lén satuané seket. Buat dia. Oh, nyén nu hidup. Karena umur menang satu, oi. Tapi yén gua kanti umur 100 tidak, beda satunya. Selalu nak umur 100 ketemu jam umur 100 reuni, mau kalau sing nyatu, damai hidup. Karena bongol sih. Ini kan sih rabun. Kamu punya apa tanya macam. Tahu punya bongol. Ah. Bintuan merperagat kontur. Ajak mabalé bondrés, bisa aja di Padang Sabian, kedék matakon. Wah, kalau kedék di balé ya gitu. Apa kedék ini? Oh, lucu. Ada kedék nutup bisa. Tapi jangan pernah macam-macam kepada orang tua. Kalau sing ada nak tua, sing mungkin iraga sejahtera mewarisi luar biasa ini di keraton. Nah, kalau bumi ini bumi paling sugih, art center lah. Iraga nih, nah. Mungkin di besik parkir ini biasanya. Nah, gitu loh. Ura ini saja lah. Ping di Batu Bolong itu Betara Lumun. Nah, karena Betara gén masemeton milah-milah, bin ke Batu Pageh, bin ke Batu Tampih, terus ngayah bin ke Batu Bulan, terakhir ke Medek itu Batu Ginjal. Yén sing siap dengan segala risiko, nak kéweh, makala jani apa ané paling ramé di medsos jani, nak buduh. Nak buduh. Sulinggih Ida Sembahan. Ida akan marah kepada Ida Betara. Itu akrab rasanya. Terus kurenan yang itu, di sanggah coba aja kurenan yang banten di Pemerajan. Ada sanggah taksu jenik enek tuh. Itu jang HP ini, mara beli yang HP. Itu metiktokan. Memangnya Betara ngelah studio. Ongkek. Ongkek, ongkek, ongkek. Pidan ajak di pura latihan aji yang jero niki, jangger terkenal, aji terkenal. Sané mangkin. Apal, latihan 2 minggu apal, gara-gara balik TikTok. Ami ongkek, ongkek, ongkek. Kéto jaman jani, maka tiang lakuna nak soléh. Yén ajak mabanten di pura, linggih besik depan lima umang sana. Di linggih besik, unggah malu di Facebook. Unggah di TikTok. Unggah di YouTube. Unggah di Twitter, terakhir baru unggah di Padma. Kan tinggal bohong perkara itu. Tapi itulah zaman jani. Yén sing spiritual, kita tidak pernah mengenal seremonial zaman sekarang, makanya lebih penting seremonial dan spiritual daripada esensi kita berjadnya. Tekekang lan mayadnya ngiring sareng-sareng, punapi antuk. Ketika hukum tidak bisa menjerat siapapun, maka alam akan memberikan jawaban atas apa yang kita lakukan di luar jalur. Dewa, kan? Boleh terjadi tuh. Metop ya, boleh kerauhan. Keren. Jumah jani pidan 2 tahun yang lalu sing ada, asal kurang ada medal, terus sing ada kerauhan. Jani semenjak ramé balik TikTok, ajak balik YouTube, cek ramé-ramé. Biasanya nak mecawat, ya, jani ma-strike. Kang lah mangku jumah 82 umur. Sing naén kerauhan. Gara-gara cucuné balik kerauhan, ma-strike putih. Mangga minggu strike putih. Sudah pakaian pramuka tuh, Bu. Coklat. Semalu. Gitu. Kayak ini ngigel di muka jadi, "Wih, dadongné ini seksi saja." Ma-strike, kamben keles, kayak ini ngigel, seret. "Wih, seksi dadongné." Lemuh, jadi malah tolih, ternyata strike-nya lebih. Strike kok ketat nih lebih. Amat kisut jit. Nak tren tuh, yén sing tren, sing ada nak nutug, maka lelan makin. Apa yang perlu kita trenkan hari ini? Satu, mendidik generasi muda dengan pola agama dan budi pekerti. Nomor dua, dengan seni dan budaya. Dengan seni dan budaya lebih halus jiwanya. Yén nak cenik-cenik aja ngigel, lebih luas. Ukuran jani malu rejang-rejang. Potongan tuh terus lut mukisa. Gara-gara pilkada kan dia. Kalah kan. Gara-gara pilkada kan, bupeh, skincare. Putih muané, baongné selem. Di kamar mandi boleh 14 ada skincare, apa ada natan itu. Iraga bisa kaya tuh. Kalau sikat paling, paling botol saya odol lagi. Odol, Mak. Lihat sana, lihat sana. Paling kebesik kali bisa makan sabun sirih. Ingat kena tuh, pidan yén sirih itu adanya basi, basi itu menginang, anu mesin bungut, tuh, bakal tangan mau kemuh. Sabun sirih yang mau dia mau kemuh, itu keset bungut. Maka, yén jani ento satuang nak éweh, di tiang lah nyamai kaki dija lakon kaki. Kaki. Kaki, kaki dong untuk itu. Nggih, prasang. getikan. Seru angkian gini nungkak-nungkak. Cek, cek. Kerasan dek mik aki woi. Oh, itu sound system hijau. Oh. Ada nak ijah. Ada. Aruan limah lapang ya. Dia lapangan. Apa adanya? Kalangan. Ayo ngagam gini ceking mémén. Eh, matian bengkok, ci matian. Dot misi samuk pasang boy. Yén dot misi samuk, samuk amah boy. Oh, nawang tiang Ratu. Né makelo aja sing kayak manggo né. Né makelo aja sing kayak manggo né. Tenang, bodoh itu ngajak nak tua. Mikrum, eh. Ajan né. Nyanan bungut cang setrumen aslinya tanggung jawab. Maéngal ya mati dah. Ora? Maéngal mati. Mat dia nepuk jelema tua-tua gini. Macam gini ngal genang kaki, eh. Lebihan perintah, lebihan tutur, lebihan bah sama genep, tapi sing ada apa. Lebihan. Sama yani jenik-jenik bang tutur nak bisa kenyal. Lebihan kaki tutur, yang penting kan kaki segar ketimbang tai liu tutur, eh. Kalau gagal kamu kena. Bapak sih gede zaman dah. Kan sing gagal. Sing gagal, cuma kurang suara. Tapi kan botaen menggagalkan acara rejang masal. Nah, engké lah né. Di Pura Merajapati. Hah? Ngantar linggih. Hah? Begitu bikin pemilu tuh. Benar. Oh, PKK Banjar Prodan, Banjar Kajanan. Lagi seragam. Nas bantuan. Nas bantuan bang, cang kebaya 425. Udah? 425. Lengkap. Lengkap. Lengkap, bang, naik rejang masal. Hah? Begitu pemilihan lantas. Hah? Kan suara 14. Lagi sambil kebaya. Tuh, jelema sing ikhlas. Wih, sekonén pemilihan, Bu, sekonén pemilihan, telepon sing angkat-angkat, ada telepon, heh. Kalih masih ketapan tepuk fotonya di perempat Kediri kayaknya. Nengeng matan. Apa nyak nyelak nih? Nyelak jit, no. Aja awak nak ngajak nak tua deh itu beno memunyi nae. Apa boleh jangan memunyi aki? Aja apa nya nara orang ci nagih mati mara tu. Aki. Kemudian kaki orang ci nagih mati. Pang sing bes liu ngentuk-ngentukin kene jebon kaki balsem GPU gitu kan. Kayang buta kala ngimpas. Awak pergi nontik ngibi, aeng san mungin. Beh, nontik ngibi cara nawang ke. Ajak onen lekak, ke ci ngajak mémén ci jelemané pada di pergina. Eh, mémén ci kaki nu migrain nang bidahan. Gitu kan kayak gitu. Lah, nak ibu memunyi ngajak anak tua, napang rahayu, kaki. Nyak segar, kéto nak beno memunyi. Kaki sehat. Ah, monian dadian. Astungkara, nya kaget nya mulih ke Sunyo di Ceko Maria lah pun tahu. Itu nya nak ada khusus untuk rekreasi yang lebih fleksibel, mayah 22, sudah hidang langsung naik R3. Gembira aja dini ibu tuh. Bongan mati urin mulih ngajak Sang Suratmo. Bisa. Keluargaan merehab kone. Eh, titi uga lagi lubah, eh. Ini apa? Jalan tol. Ini kan ada jalan tol di Mandro. Apa? Jalan tol di Mandro. Bali. Bali Mandara. Lah, mati lampu itu beli Mandro gitu. Rawa apa sih di lemon? Orang ini. Jangan yasan kaki gedé, jangan ajak tai. Yeh, dini jang sing maning awak ngomong ajak semeton dini. Tolih, nah. Karena uling gumi begini. Gumi. Gumi pusat peradaban seni dan budaya dini, makanya madan kedatuan, makanya madan kedaton. Kedaton. Dia nanti rusak-rusak, angin apa? Apa? Bengkel. Yén genit kuping cing ngajan apa? Apa? Yang apa saya? Yén sing idang liwat, itu lakon kaja. Ya, kau tangluk. Mula lo ketahu tangluk. Mangkin ya, Cie. Sing, kan. Langsung aja bodoh kita aja. Ya. Itu ya biar nangkep. Liwat ada sing nyidang makan apa? Udah. Mana ongang. Da liwat kelod kanan engkap nasian tasé. Jadi gitu. Ya tonyo. Itu tonyo apa tonyo? Nah, gumi-gumi wayah. Ngalem yén bo ngomong deh. Soroh-soroh, dauh né umah. Nyén kelan-kelan itu kelandis. Kelandis itu kelan-kelan. Itu kelandis makanya ada merek Mitsubishi, Mitsubishi kelandis. Ade sengap ini kabarné makelo sing dadi tepuk. Ah, saudara mau. Ini genang ji kéngkén dia cara patak mateng. Pasang ji Déwa Ratu. Ayo. Sakon di sini. Hah? Yén sing ya beli koko yo di ngayah sing hari sebenarnya. Yang kira nih. Beli koko tuh nak orang hebat tuh. Hebat. Itu harus Krisna oleh-oleh. Adin Sang Hyang Sastra, adi angkat Sang Hyang Sastra, oke, Ayu Saraswati. Ayah Ayu Saraswati. Ané magending kéné téh, semut-semuté marérot, ih, semut-semut. Kadén cing lah gending semut-semut. Semut. Ya, gending jauh. Kadén semut. Ya, lah gending. Seluruh Bali viral gending jauh. Semut, semut, ada kamu menang di Panjang. Kalah. Band pulo ini aja kayak lagu aja Mister Ryan kan. Ané di larang. Bali komang sengap. Suwedang sengap, apa? Berjuang. Sakit nah, sakit. Jagung Tut Rai ngenang lagu bensin. Beli sing nyidang silat, kebelet, kebelet. Sing kéto-kéto. Kaki nak, ih, jadi bungker. Yo, ya aja, Pak, ya. Yo. Yo, paling gembira kan dublangé oleh duri. Ngejek kali ki sama aku. Anjir. Masajan mau kondisi sing luwung, paksané mbok saja ngayah di Pemerajan Agung di Jaga kesehatan. Itu pasang cimet perlu diwaspadai. Asam lambung. Ban iki timpal itu orang masuk angin sih, Nak. Makanya kau lah bocah mulih. Pasti masuk angin, masuk kau lah, kau. Wah, ngomong gak ketemu. Ini urin yo. Penyakit asam lambung pembunuh nomor 3 di dunia. Wah, sih. Nomor 1, jantung. Nomor 2. Kok, nomor 2, gagal ginjal. Nomor 3, asam lambung. Boleh. Ya di Bali sing ke penyakit pembunuh pertama. Apa? Nomor 1, tukad bangkung. Nomor 2, asam lambung. Nomor 3, salib di tikungan. Kang, makanya suwun nganggo adan Wayan Agus Golden Sengap. Ini ada aneh lah. Golden Sengap, bilang kan Wayan Agus Golden Sengap. Oh. Semenjak suwun pilkada, Golden Sengap ya. Liu Agus sih masalah. Apa masalah? Agus Lombok, Agus Buntung kena kasus. Agus Air Keras di Jawa Barat gara-gara nyiram pacar kena kasus. Aja. Agus Miftah gara-gara es teh kena kasus. Agus Haryanto gara-gara masalah utang nyebur di tukad bangkung. Menci. Agus Golden Sengap kalah pilkada. Tenang, Inci. Kekalahan itu, kegagalan itu adalah kesuksesan yang tertunda. Ada kesatuan bungut. Lah, tadi pisangnya. Ya, ada semeton di keraton yang luas tanah. Ada, ada. Begitu satuan. Ini jujur, dan nawi semeton ring iki keraton yang punya investasi bagus, Tabanan yang mangidang kan jalan tiap hari ini. Tanah mudah sih, ada yang di Monas tapi bisa dinego. Oh. Tapi lumayan luasnya sekitar 2,5 hektar. Kali 15 juta lumayan. Lumayan. Nah, jadi dari tawar lah, 10 juta kelepas. Aja. Kalau jalan gede lengkap, misi penyanyi, misi pemuan, misi Prajapati, misi. Semua tuh, semua bungut sih. Semua anak adat sih. Semua ada pasti ada protes. Ya, tapi protes mau tunggal yang tanam itu. Ngomong aja jelmo kéné kangin mak. Aja jelmo stres. Tawa ké lagi no. Senang kali kayak kalau aku gitu no. Anjir ké. Itu sih orang anjir ya. Pelit kan bungut ké anjir. Ya. Padahal dia itu belum bisa effort dari gue. Apa dan gitu, Oh, udah knalpot nih, bos. Bahasa gaul, kaki paling kaget nawang cukel. Boreh. Jani zaman gaul, nawang TikTok. Apa? Nawang TikTok. Apa? TikTok. Stop. Apa orang? Rong telu. Oh, rong telu nawang. Wadah, nawang, wadah. Nyén yang ngajak ulat singat main. Model jelema. Aduh. Aduh. Eh, anjir. Nawang ci anjir. Ini koné ngawin punya pesu ini. Cara cicing ujunan plastik. Ini ya. Ah, kéné sanmu, kéné wenduk bayu mati sanmu. Mati san. Eh, yén dia mati perlu sing ngabénang apa? Di sing teflon kan anu. Teflon kalau mata sapi ada. Ngilurin ci mati. Nyén kadén. Ngaji mati. Ngaji mati kan. Nyén kadén ngalih pergi kéné-kéné. Kéné-kéné dia kekah. Mai ke muka. Awan. Ini kan majalan nih. Ini biasa majalan. Tuh, terus kaki, cipok. Saya nepuk cicing ujunan plastik gitu. Enak majalan gitu. Sing bisa. Engkén, engkén carané. Sing kéto carané. Nah, kéné majalan. Ayo, ketuang. Sabar, sabar. Sing dadi nak masiat, dini nak yadnya gedé nin. Sing ada cang bisa meliat ci dini. Yé, Ratu. Ci pengranang. Sabar, sabar. Sing dadi nak masiat. Ngada yadnya gedé. Coba sangka ini bumi genting, ini munyi. Bumi gawat, bumi dan. Ini benar, maksud beliau tidak? Nggih, sang kakak. Eh? Pecat. Iya. Dan megaé di Ubud. Nyén. Nih. Ajai. Dia megaé lagi. Jani bobiin megaé. Jani megaé. Eh, pija megaé. Iso kaki kita. Ijo jani megaé. Eh, carane munyi gitu. Winten dadi mangku. Nyén dadi mangku. Iya, jajang mangku. Mangku, Ci. Ah, mau mangku biyen, Ci, Ci. Sorry, sorry, jadi mangku. Paen ci antam nak bagus. Ini bagus. Ah. Nyén ci, ci, ci. Ci, Bu. Nyén ci, no. Tapi kan ngaji bahasanya. Sing, sekan mau megaé jani. Bidan orang pecat, orang bidan tuh. Oh, bidan sing cang pecat. Nyén. Oh, sekepecat asli. Jani bu megaé. Bo. Ijo megaé. Di bank kan, Wak. Si sarjana ekonomi, loh. Sing S3. S3. Doktor. Doktor? Eh, apa tadi gitu? S1 sarjana, S2 magister, S3 doktor. Doktor sih? Sing, sing. S3 tuh? SD, SMP, suwun. Cicing. Ayo, tak cicing sing masuk. Pojok. Oh, S3, SD, SMP. Oh, berarti yang ngang bungut kaki ini ngang. Yang tamatan SMP di bank paling aget tadi cleaning service. Jangan benar, Ci. Yang benar apa? Jangan salah. Sabar, sabar, enggal nasi mati. Emosi jo tak kaki ban munyi jak jelema ni. Sing, yang tamatan SMP paling aget tadi cleaning service. Sing. Jadi apa urusan apa? Di akunting. Wih. Tamatan SMP megaé di akunting? Pasti ada orang dalam, oh. Aing. Masa? Orang pusat. Kalau kayang tiga dia. Cicing. Ya, buaya kaki ngajak motor. Kéné maksudné, Nyul. Engkén. Ci ada nak ngejang ditu. Itu maksudné. Mau ngelamar. Mar. Cang ja padidi ngeramal kemo. Oh, dia akunting. Akunting. Urusan apa? Berangkas, Kang Wan. Wih, tamat SMP berarti ada hubungan keluarga aja pemilik bank di bank apa, bank BBBD? Ah, sing, sing. BRI, Sing. BNI, ah, sing. Pasti BPR. Sing. BCA. Sing. Bank apa? Bangunan. Men ngorang koné akunting tuh. Tuh, Bang. Apa? Angkutan dan tinting-tinting. Berarti malah orang bidang berangkas. Tuh, Bang. Apa tuh? Barang bekas. Cicing. Sing cicing. Bén mani ada kija. Sing ada kija. Mulai ke penatén nah. Nanah hujan. Kepot itu bungutné. Bén mani ada kija. Ada sing. Mulai ke cekon ali tiang kemulan. Cang ja magending. Nih. Mamiu. Mamué. Oh, ketua ayo. Iki apa pasang ketak jeng mai. Ajan buat sambal. Lo sangat neng enang ayo enang ya nak mula gelam-gelam. Mula nak stres. Sing luwung kondisi asam lambung nih. Nggih. Mau dia sih. Tuh, boh, cangkalan. Ton sugih. Wih, SD nih. Nanti gua mabok lu nggak tahu. Masa gua dikasih kayak begini, ntar gua mabok, bro. Ngomong. Eh, cangkalan cara munyi maro, liu pikir ngajak yo, yo nak sakit, yo keras. Apa para sakit nih kaki bisa Iya, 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 iya. Bungut sih ya. Saya ningal nama bakti mulih di Mengwi. Nggih. Nih, Bung Mantrep. Ngiring mangkin mabakti munggah tengen puyung. Munggah pemat medet. Pimpuan maksud Mantrep. Karena di mangku ya. Nih, Bu, ada mangku krepek. Nih. Mangku krepek. Itu lah nih. Dan kalau di mangku kan preman nih. Aja. Sing. Sing. Aja, sing, aja, aja. Aja, aja. Sepak. Oh, kalau mata kesekan lah semua gitu. Singa jauhannya deh. Nih, bos singa, cing aja angkeplot kan ki, guys, nih tuh. Oh, nak bo dadi mangku krepek ya. Hah? Ikan dadi mangku memburu mulih. Ini yang ngomong. Nah, bapak bos mati, mati bapaknya. Ba mati bapak eh? Ba mati polone. Sing dadi ngorang polo ngajak anak tua. Al pako guru. Tua tuh. Ih, aduh, ih, nyonya yang jemak. Sangat kebasan. Ini memang yang jemak, Kak. Tadi saya nyonya sakit, tuh, Bu. Tadi sakit? Mekeremen. Oke, ilmu penyakit sana. Kéné jeneng Cina kumen, atos ngelentang. Kéné jeneng ci kedelun lablab sing lebang-lebang. Ajan. Engkelan, engkelan. Jadi bapaknya kan bo sing nu, bapak mangku, eh. Bo sing nu bapak, eh. Bo tahun 2025 tahun mati bapak tanam. 2020. Bo 5 tahun mati jani. Wah, tepang bungote 2020, 5 tahun suba bapak. Jani. Bo matanam. Bo matanam kiang ke jani sing mentik-mentik. Nyén sing mentik-mentik? Bapak cang. Bukan tanam tuh mati. Mati. Mémé ci nu idup. Nu. Mémé tanam nu idup pasti mentik. Oh, sakti mémé jani. Eh, sombong, kan. Nyén. Bongo, oh, nih, nah. Ini ojo ningal tuh. Mémé cang bisa ngeliat. Wih. Hah? Dari Garuda. Siapa? Garuda. Nduk tuh Garuda. Celuluk. Asing sing mabok celuluk, eh. Tadi Rangda. Sing. Tadi apa? Tadi helikopter. Serius? Serius. Kok king adi tawang ci? Kene-kene riawat. Riawat, riwayat. Ilmu dia kan ngotok ini kan ilmu ini dia. Tinggal bertahan. Leluhur sama. Riwayat ngéngkén. Kéné bisanya kencang teko liniga jam 12 lewat 1. Eh, jam 12 di sini lewat. Patuh. Jam 12. Lewat 1 menit. Jadi alang yang petik cing. Kok kéto teka cang tepuk cang ia negak di balé daja kéné kéné. Ajak kuda mémén cangé. Ci mulai negak mara. Cang, cang apa mémén cang ngudang ci bareng dadi mémén cangé. Ada dia bareng nuutang ci negak. Kéto bukan iya mémén nu magadang mabalé TV kéné sing kiap bakekat. Iya boci teka nyulnana jani pemek ke tengah kok kuyo bangun kéné. Aduh. Wéh, ngelekas ada helikopter mémén kejang. Bungut helikopter asam urat bener. Tuh ada asam surat. Tapi yén ci sakit-sakitan udah takut. Engkén. Ini raga nak ngiring balian. Balian siji. Tenang, Rin. Tenang. Cang, cang ini, cang ini ngalih siji. Sakti, sakti. Cekok kan sini. Siap yuk, siap yuk. Nah, siap udah kiri-kiri. Ini maju, ini mau palu ya. Ngajan yang nurin ini. Ya, aduh, kegalan. Tenang, ini. Udah, kaki milu gitu. Dan kita emang bayu naik, dia takut ini raga ngiring jero balian. Jero balian kali musada. Nyén sing nawang ida nak wikan widagda sidi. Yén ngubatin anak kaén sing kanti ngusud olih yén twin bed. Yén twin bed iki anyar, yén lén. Nggih. Pet twin. Sakti balian. Yo ngawang-ngawang. Ini yo menurut bilang gamelan nih. Sih, lu aja, gua sih ikut aja. Gua sih nggak masalah lu mau gambar atau gimana, terserah lu aja. Gue sih nggak masalah, anjir. Nah, yén sing ci magamel, yén pules kiap, emang. Yén kiap pules, yén pules. Salut baju eh. Sopan nih, gua dadi jelema. Salut baju eh. Nah, ongkob. Di apa aja dekat di jelema ni. Gue pesu sing ngai gelap sing. Nih, bapak dia mengilut kan. Nih, nih. Ini tangkilan, ini jero balian. Pak Balian. Yan, Suyan. Balian. Inggih, mamitang lugra, titiang jero balian lurus medal, lurus titiang parekane sareng tiga. Sampun sayaga jagi ngiring sapamargan dane jero balian.